Odesa vilâyet devlet memuriyetiniñ sabıq başı ve Gürcistannıñ sabıq prezidenti Mihail Saakaşvilige devlet sıñırınıñ qanunsız tarzda keçmesi aqqında memuriy protokol berildi. Vaqia Lvivde yaşağan musafirhanesinde oldı. Saakaşvili protokolnı imzaladı ve oña öz itirazlarını qoştı. Protokol Lviv vilâyeti Mostis rayon mahkemesinde sentâbrniñ 18-nde baqılacaq. Odesa devlet memuriyetiniñ sabıq başı mahkemege kelecegini vade etti. Sentâbrniñ onunda Mihail Saakaşvili ve onıñ tarafdarları qanunsız sürette Ukraina sıñırından keçken edi. Bu adise boyunca Milliy politsiya cinaiy işni açtı. Areketleri şahıslarnıñ sıñırdan qanunsız keçmesi ve akimiyet temsilcilerine qarşılıq kösterilmesi kibi tanıla. Sıñır bekçileriniñ malümatına köre, ŞGni kiriş noqtasından tahminen 60 insan qanunsız tarzda keçken edi. Hatırlatam, Saakaşvili vesiqalarnıñ qayd etilmesi vaqtında yalan malümatnı bergeni içün iyül 26-sında prezident fermanı ile ukrain vatandaşlığından marum etilgen edi.